فقصدت نميرة ليس علي ثوب غيرها حتى قضى النبي صلى الله عليه وسلم مقالته ثم جمعتها إلى صدري فوالذي بعثه بالحق ما نسيت من مقالتي تلك إلى يوم هذا والله لولا آياتان في كتاب الله ما حدثتكم شيئا أبدا إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى إلى الرحيم. وأخرج البخاري أيضا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال إن الناس كانوا يقولون أكثر أبو هريرة وإني كنت ألزم رسول الله صلى الله عليه وسلم بشبعه بطني حين لا أكل الخميرة ولا ألبس الحريرة ولا يخدمني فلان ولا فلانة وكنت ألصق بطني بالحصبة من الجوع وإن كنت لأستقرئ الرجل الآية هي معي لكي ينقلب بي فيطعمني وكان خير الناس للمساكين جعفر بن أبي طالب كان ينقلب بنا فيطعمنا ما كان في بيته حتى إن كان ليخرج إلينا الأبكة التي ليس فيها شيء فنشقها فنلعق ما فيها كذا في الترغيب. بسم الله الرحمن الرحيم. Targhib dalam menuntut ilmu. Keinginan yang kuat, kesemangatan yang kuatnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam masalah ilmu. Rubatu Abdullah bin Abbas, kesemangatannya Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu di dalam mencari ilmu. Sayyidina Ibn Abbas ini imamnya para mufassirin. Beliau bersama Nabi, beliau dalam keadaan masih muda saja. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Hakim telah mengeluarkan hadis dalam kitab Al-Mustadrak daripada Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu anhu beliau berkata, tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam telah meninggal, telah wafat, aku berkata kepada seorang laki-laki dari kalangan Ansar, aku berkata kepada dia, halumma, mari, panasal ashab Rasulullah SAW, kita tanya sahabat-sahabatnya Rasulullah SAW, maksudnya kita tanya kepada mereka tentang perihal agama ini, karena mereka saat ini masih banyak. Maka laki-laki Ansar tadi berkata, sahabat tadi berkata, wajib lagi. Ya Ibn Abbas, ini satu perkara yang mengherankan, takjub ini laki-laki tadi. Tidakkah kau melihat orang-orang ini? Tidakkah melihat orang-orang ini sekarang ini tidak akan butuh kepada engkau? Sedangkan orang sahabat-sahabat Nabi kan masih banyak. Istilahnya, ngapain kau nanya? Itu semua. Ini kan sahabat masih banyak itu untuk ditanyai orang-orang. Orang-orang pun nanti tidak akan datang kepada engkau. Maka ketika mendengar ini, Sayyidina Ibn Abbas berkata, "Fataraktu dzaka," aku tinggalkan laki-laki ini, aku waqbalta as'alu ashab Rasulullah, kemudian aku mendatangi menjumpai sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Jika aku sampai kepadaku hadis dari seorang laki-laki bahwa dia memiliki hadis Nabi SAW, pengetahuan hadis tentang Rasulullah, maka fa'ati babahu, maka aku akan mendatangi pintu rumahnya, bahwa qailun, sedangkan dia dalam keadaan masih tidur siang. Pada awal aku menunggu, aku biarkan saja, aku bentangkan ridaku, selendangku aku bentangkan di situ, aku di situ, jadikan bantal, aku tidur di situ nunggu di depan pintu rumahnya, sehingga angin pun menyiapkan debu-debu kepadaku. Tapi nunggu. Memang adab juga Pak, istilahnya penuntut ilmu juga satu adab juga kepada kita. Kira-kira juga ustaz atau guru yang kita datangi itu, kira-kira waktunya siang di situ lagi tidur, jangan pula. Tak, stokin dulu dah. Sombong ustaz tu dah. Stokin dulu dah. Dia nggak tahu ustaz itu jam 4 pagi sudah bangunkan anak-anak santri kan, jam 4 pagi buat majlis. Tadi datang lagi tamu, ngajar lagi, belum sempat. Ini waktunya mau qailul lagi, waktu siang ni. Malam hari dia buat amalan sampai jam 2, jam 3 kan. Tapi dia mesti satu adab juga. Kita tunggu, biarkan kita tunggu, jangan sampai kita mengganggu. Kita tunggu, kita biarkan saja di situ. Pada ini Sayyidina Abbas ni. Sayyidina
Sayyidina Abbas ini sepupunya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerabatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, masih termasuk daripada keluarga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau tetap menunggu karena ini bakalan jadi guru. Memang ini sahabat, kalau nasab di bawah saya, tapi ini akan jadi guru saya nih. Aku tanya hadis kepada dia, aku ambil ilmu dari luar. Kata Sayyidina Ali, ana abdu man allamani ahrafan wahidan. Aku siap menjadi budak daripada seorang yang mengajarkan aku walaupun cuma satu huruf saja. Alif, alif, ba, ba. Walaupun itu saja diluruskannya, aku siap jadi budaknya, kata beliau. Padahal Nabi katakan, ana maliyatul ilmu. Aku tanya ilmu, kata Nabi. Sedangkan Ali lah pintunya, tempat keluarnya ilmu itu dia lewat Sayyidina Ali ilmu. Tapi beliau katakan, ana abdu man allamani. Aku siap menjadi budak seorang, jadi hamba budak daripada seorang yang ngajari aku walaupun cuma satu huruf saja. Kalau dia mau, dia boleh jual saya. Kalau dia mau, dia boleh bebaskan saja saya. Atau kalau dia mau, tetap dijadikan saya budaknya. Siap saya. Sayyidina Ibnu Abbas tuh sampai ini sahabat yang memiliki hadis Nabi tadi bangun. Maka Fayakhruju farawani, kemudian sahabat tadi pun terbangun, dia keluar dari rumahnya, dibuka pintu, ditengoknya saya ada di situ. Fayaqul ya abna ammi Rasulullah, wahai anak pamannya Rasulullah, wahai sepupunya Rasulullah, apa yang buat kamu datang ini? Halla arsalta ilayya fatiyah, kenapa enggak kau suruh orang atau kirim utusan ngasih tahu ke saya biar aku yang datang kepada engkau? Fakul, maka aku berkata, Sayyidina Abbas berkata, la enggak seperti itu. Aku anatiyaka. Aku yang lebih berhak untuk mendatangi kamu ini. Ini masalah menuntut ilmu ini. Aku yang lebih berhak untuk mendatangi kamu. Namanya tolabul ilmi, mencari ilmu. Mencari kan. Lalu kalau menjalaki sun, dia itu sigaret ini, teso dia dulu. Anak-anak gitu Pak. Ya kan? Tolabul ilmi kan nyari ilmu kan. Nyari ilmu dia tapi ini ada sigaret telik juga sih. Kita pengen cari ilmu kan, tapi ambil apa? Cukup nih. Tengok saya Google. Ketik saya Google apa hukumnya nih? Dah cukup. Ya nanti kan sanad ilmu sampai ada saya Google kan? Ada saya Google. Itu nanti jadi gurunya, sana ilmunya sampai Syekh mencukupkan diri. Sebenarnya ini memutus kita untuk menjumpai ulamanya sementara. Bukan memudahkan kita mendapatkan itu, tapi memutus kita daripada ulama. Merasa cukup dengan itu, tidak perlu datangi lagi. Padahal talabul ilmi. Ini kan mana kharaja min baiti. Siapa yang keluar daripada rumahnya untuk menuntut ilmu kok? Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian Sayyidina Abbas katanya, tidak, aku yang lebih berhak untuk mendatangi kau. Qala fas'aluhu anil hadis. Maka aku pun bertanya sahabat tadi mengenai hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian laki-laki Ansor yang tadi diajak Sayyidina Ibnu Abbas untuk menuntut ilmu, nanya hadis, mengumpulkan hadis. Mumpung nih sahabat ini masih banyak nih. Mumpung sahabat-sahabat Nabi masih banyak mengetahui ilmu hadis, yang menghafal hadis Nabi. Kan nanti satu-satu ini sahabat-sahabat ini kan meninggal semua nih. Meninggal sahabatnya kan menghilangkan ilmu. Mumpung mereka masih banyak. Sahabat tadi kan, justru kan kini banyaknya sahabat ini, mana mungkin orang mau datang ke kita? Kan masih banyak nih. Iya memang sekarang banyak, tapi nanti orang ini bakal bermatian. Ini Sayyidina Abbas kan masih muda. Yang sahabat-sahabat yang tua-tua ini memang bakalan meninggal dunia. Maka sebelum mereka meninggal gitu loh, maka fa'asyahadar Rasul, laki-laki Ansar tadi itu masih hidup, hatta ra'ani, sehingga dia melihat aku. Wa qad itama'an nasu hauli yas'aluni. Orang-orang sudah berkumpul, sudah buat majelis. Sayyidina Abbas sudah jadi tuan guru besar, sudah syekh besar, sudah menjadi orang alimnya para sahabat. Orang-orang sahabat telah berkumpul kepada beliau, orang-orang telah berkumpul kepada beliau. Setelah kejadian itu, orang-orang berkumpul kepada beliau bertanya tentang hukum agama. Maka sahabat tadi berkata, hadal fata kana aqbala minni. Sesungguhnya laki-laki ini, pemuda ini akalnya lebih daripada aku. Nah, ini rupanya nih, akalnya lebih daripada aku. Sudah dipikirnya kian, ini rupanya loh. Ini rupanya. Beliau sudah jadi rujukannya manusia pada saat itu. Qala al-Hakim wa wafaqahu Adz-Dzahabi hadha hadisun sahih ala syart al-Bukhari. Kemudian Imam Bazzar juga mengeluarkan hadis ini daripada Sayyidina Abbas
Beliau berkata, lamma futitil madain, manakala negeri-negeri telah ditaklukkan, aqbalan nas ala dunya, maka orang-orang berlari menuju dunia, mendapatkan ghanimah-ghanimah, mendapatkan keuntungan-keuntungan perang. Wa aqbaltu ala Umar, tapi aku menuju Sayyidina Umar. Fakana ammatu hadithi yani Umar, maka sesungguhnya banyaknya hadis, riwayat hadis daripada Sayyidina Abbas itu berasal daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kegigihan atau keinginan yang kuat, kesemangatannya Sayyidina Abu Hurairah dalam menuntut ilmu. Imam Abu Nu'aim telah mengeluarkan hadis ini dalam kitab Al-Hilyah daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Beliau berkata bahwa sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, "Ala tas'aluni min hadil ghanaim?" Wahai Abu Hurairah, tidakkah engkau meminta kepada engkau daripada ghanimah-ghanimah ini, yang mana orang-orang sahabat-sahabat engkau telah datang kepada aku untuk meminta ghanimah, kau enggak minta juga? Maka fakulta, aku berkata, as'aluka an tu'allimani mimma 'allamaka Allah. Ya Rasulullah, aku nak meminta ghanimah, tapi aku meminta kepada engkau agar engkau mengajarkan aku apa-apa yang diajarkan Allah Ta'ala kepada engkau. Ini orang itu yang dapat ghanimah, aku ini aja. Ini sebenarnya ghanimah ini, Pak. Sebenarnya ghanimah ya ini. Fanaza'tu namiratan 'ala zahri, aku melepaskan kain yang ada di pundakku. Fabasattuha bainahu, aku bentangkan antara aku dengan beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam, hatta ka'anni anzuru ila al-qummal yadibbu 'alaiha. Saking dekatnya itu sehingga aku seolah melihat bahwa di kain itu ada, kalau kutus itu jalan, aku nampak kutus itu jalan. Nah, itulah dekatnya. Maka haddatsani hatta idza staw'abtu, maka aku telah Nabi SAW telah menceritakan kepadaku, menyampaikan hadis kepadaku, sehingga aku mengumpulkan semua, aku menangkap semua hadis-hadis Nabi SAW. Maka beliau berkata, ijma'ha fasurruha ilaika, maka ini lipat lagi balik ini kain kamu tadi, kemudian ikatkan kepada engkau. Fa asbahtu laqitu harfan mimma haddatsani, ke rumahnya baginda Nabi SAW, kemuliaan keberkahan daripada baginda SAW, hingga kain tadi diikatkan kepada Sayyidina Abu Hurairah, dikatakan diikatkan di dadanya Sayyidina Abu Hurairah. Maka sejak itu tidak ada satu huruf pun daripada hadis yang disampaikan Nabi SAW aku lupakan, kata beliau. Allah. Kemudian dari Imam Bukhari daripada Sayyidina Abu Hurairah berkata,